Dit is dus in, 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 in Japanse kriel. En dat neame se de Chabo, dat is al in hiel âld ras. En uh, typysk is oan dizze hinnen, se giet no ek in bytsje lizzen, mar dat se amper poatsjes ha. Dy poatsjes dy binne hiel leech. Se binne ôfgryslik nuet. No, dat sjochst ek wol, se kinst se gewoan oppakke. En se bliuwe ek gewoan sitten. Se binne hiel freonlik, net agressyf. Liket wol in commercial. Mar dy koarte poatsjes, dat fine jo leuk? Ja, dat, is, dat is prachtich. Dan, sil je dan troch dat gers rinne ek. Dêrtroch binne se sa komysk. In komyske útstraling. We jouwe se ek allegear nammen, omdat se ek allegear in persoanlikheid ha. De hoanne hjirfoar hjitte Foppe, nei Foppe de Haan. En uh, dizze hjit Theo. Ja, dat is in gefoel, hè? Dat, dat ha je soms mei, mei sa, dan tink je fan dat is in Theo. Ja, ja sa is it wol, ja. La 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 la. Ik bin Theo en ik bin dyn hear. Theo is in hiele, hiele uh, faderlike hoanne. Lit ik it sa sizze. Hy is hiel begien mei syn froulju. Hy past der goed op. En it is gewoan, hy is hiel leaf. Sjoch, dan ropt dy hoanne, dy ropt, dan hat er wat fûn. Sjoch? En dan mei ien fan dy froulju mei it opite. Sjochst it? Ja. As er in wjirm fynt ek, dan makket er in bepaald gelûdsje. En dan komme dy froulju derop ôf en wa't it earst is, dy mei it ha. Leaf. Ja. Dat is Sylvia. Dy krigen we no miskien 3 wike lyn. En dêr wie er fuort fereale op. En as de hoanne de, de nije hin akseptearret, dan is it klear. Dan, eh, want de hinnewrâld is in hurde wrâld, hè? Ja? Ja, de pikorde, hè. As se, as se him net meie, dan, dan kinne se him oan bloedens ta pikke. En soms mei gefolch ta de, dan dat der ien dea giet. We ha dus in earder in hintsje hân, dat ha we mei de hân opbrocht. Want dy wie dus troch in oare hin oanfretten. Dy hie hjir... Oeh, dêr komt Teunie oan. En se pakt se net, mar se fleurt der trochhinne. Bytsje de boel op stang Bytsje de boel op stang jeie, dat fynt dizze prachtich. Neat mear te begearen oer, sa moai. Kom ris. Theo. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. U sit der mar ûntspannen by. Ik sit der hearlik by. Ik, eh, ik geniet van het water, vogeltjes. Heerlijk. Elektromotor, weinig herrie. Dus wat willen we nog meer? Ja. Zon. Genieten van het mooie weer. En heeft u zich wel goed ingesmeerd? Nee, absoluut niet. Oh. Nog nooit van mijn leven gedaan. Nee? Het blijft op het randje? Gaat perfect. Psoriasis, en dat is zonde heel goed voor. En dan is het goed om van tijd tot tijd heel erg te verbranden. Aha. Dan gaan de vlekken weg. Dus je bent ook nog gezond bezig? Ik ben heel gezond bezig. Vitamine D, hè, is heel gezond. Maar ben je ook de brêgewipper? Nee, ik ben meeloper. Ik zeg niks. Oh. Ik bemoei me er niet mee. Ik wil alleen nog hier in het hakje komen en verder van de reis net. Oké. Ja, dat is helemaal goed. Maar jij mag ook graag even in het hakje wezen? Ja, ik mag graag de zak oprijden. En hoe doe je dat dan? Nou, dat vertel ik je beter. Want toen was mijn naam een beetje nieuwsgierig. Toen was nog wat nieuwsgierig. Nou, hij komt hier een bakje koffie drinken. En zat Wanda maar er hier ook wel eens even komen. Oké. Hè? Het vierde beste mooi, hè? Hier doet niks verkeerd, zuider. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Krijgt het hondje van je morgen nog te drinken? Ja, dat is een tik van hem. Ja? Dat is een tik van hem. Dat is dat altijd? Dat is altijd, ja. Ken je dat misschien ook aan deze kant wel of net? Jawel. Ja, wat er op commando, hè? Dat ook niet. Nee, dat is natuurlijk dreig. Zo werkt dat. Maar dit heb je hem net leren, man? Nee, ik kan hem net net er al leren. Hij valt er ook wel eens in, hè? Ja. Iedereen die denkt dat het doorgaat, maar dat is het. Mana, mana. Mana, mana. Thank you.